wydarzeniu tym wzięło udział 37 uczniów szkół z powiatu kościerskiego oraz powiatów ościennych. Szkołę mógł reprezentować tylko jeden solista, wyłoniony podczas szkolnego etapu konkursu. Uczestnicy byli podzieleni na 4 kategorie wiekowe: klasy 1-3 szkoły podstawowej, 4-6 szkoły podstawowej, gimnazjum oraz szkoły ponadgimnazjalne. Każdy uczestnik wykonał jedną piosenkę. Dlaczego warto brać udział w takich konkursach? Wydaje mi się, że warto, ponieważ z każdym koncertem, z każdym konkursem stres się zmniejsza. My się w tym czasie sprawdzamy i jest coś dla nas, coś fajnego. Takie zmagania pozwalają sprawdzić swoje umiejętności, odkryć pasję oraz zdobyć nowe doświadczenie. No na pewno rozwija muzycznie, bo można się pokazać przy innych. Można poczuć, co to jest scena, jak to jest się tam czuć, kiedy inni na ciebie patrzą, jaka to jest trema. Sama przyznaję, że kilka razy się pomyliłam, bo naprawdę serce mi tak biło, że po prostu nie mogłam wytrzymać i się zacięłam w pewnym momencie. Śpiewałam dalej, bo wiedziałam, że po prostu trzeba. Na scenie jest o wiele trudniej. Czasem jak się siedzi na widowni, to po prostu nie wiadomo, jak to jest na scenie. Komisja artystyczna podczas oceny solistów brała pod uwagę repertuar, emisję, intonację, dykcję oraz ogólny wyraz artystyczny. Organizatorem był Zespół Szkół Publicznych nr 1 w Kościerzynie. Konkurs o mikrofon burmistrza miasta Kościerzyna został zorganizowany i zapoczątkowany bardzo dawno temu. To już jest 8 lat, 8 edycja. Po to, żeby wychwytywać takie jak najmłodsze talenty tak naprawdę i żeby nasze dzieciaki z Kościerzyny, nasi uczniowie mogli zaprezentować swoje zdolności i talenty. Z roku na rok ten konkurs jest coraz lepszy, to znaczy coraz więcej jest chętnych uczestników tego konkursu, ale też poziom tego konkursu jest coraz wyższy. Każdy ze zwycięzców otrzymał statuetkę mikrofonu oraz upominki w postaci gadżetów, biletów do kina i basen. Wyniki wkrótce znajdą się na naszej stronie internetowej kościerzyna24.info. Wyciągnij dłonie i chwyć marzenie, ono rozproszy złej nocy cienie, niechaj nadzieje. Skrzydła białe, z powrotem niosą się.